Mozin amol goríbar toufik de Allah. Añárar baf mar guná, dada dadi nana nanir guná, fua hala sasa zeda bou mabir guná, bái boinaindur guná, bonor zomaindur guná, boro gucír guná, hóro gucír guná, talor gucír guná, biyair gucír guná, ustador gucír guná, saridor gucír guná, fuañijja dusta ahbabor gucír diyar guná hátá maf gorí de Allah. Ó Allah Rabbul Alamin, tui maf no goille hone maf goríbo Allah? Tore no hoile hare hoiyum de Allah, tui añárar guná hátáre maf gorí de Allah. Añárar Hóda, ze añárar matár uore hawa urer Allah, sil urer, hon urer de Allah. Hótarar maze kuitta mare hoi no fari, Rabbul Alamin, tui bade hefazot gorín de honikka nai Allah. Ó Rabbul Alamin, añárare Allah, zalem ólor zulumottu hefazot formaiyó Allah. Hasedin ólor hasedottu hefazot formaiyó Allah. Ducmon ólor ducmonittu hefazot formaiyó Allah. Allah, añárar bútore biyaraimma táile cefa gorí de Allah. Hajotmon ólor tamam dorhari hajot ólore fura gorí de Allah. Ó Allah, nizor dec wala honikkattú zaito mone no hoó, zaito mone no hoó. Hamare bordac gorí no fari, kessú doriya zam mari mori zar goi Allah. Ar kessú iye bidha hái mori zar goi, waicca táite mori zar goi Allah, zolor bútore Allah. Nizor dec wala beggúne Allah, egoror illa, egoror billa kene banot de Allah. Nizor dec cánti óito buli, ó Allah, dec wala honikka no zaito dóre Allah. Ó, marar zalani bordac gorí no fari, nizor dec wala bidec zar goi bondú ólore. Adá fotor maze musafir ói itarare monzile moksudot foóñsai de Allah. Ó Allah, ze ze decot giyé héçe decor maze nizor decolla hunor tán, decor tán, eganor tán, zatir tán tará dilor maze nitti zomai raikkó Allah. Ó Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin, Ya Allah, añárar komzuror komzurire dur gorí de Allah. Ei Allah, añárar decor madares, makateb, marakez Allah. Ar zedún tini lainor karkana ókkol bondó ói zar, inore kúli de Allah. Ó Allah, Rabbul Alamin, Arhamar Rahimin. Añárar Allah, 10 klas fas óiye de fuain ólore Allah. Ó Hóda Allah, nizottú foitto mone hoó de endilla elom no fori no fare de Allah. Daktori foitto mone hoile nombor loi Allah fori no fare, ukilai foitto mone hoile fori no fare Allah. Allah, duniyabi elom mazé pabondi di raikkó Allah, dormor elom mazé pabondi di raikkó Allah. Ya Allah, ze hono kisimor elomor pabondire añárattú tuli félaiso na Allah. Ya Allah, añárar koumore, ya Allah, duniyabi elom, ukhrabi elom bekkún foribar himmot toufik nosib gorí de Allah. Ó Allah, asmani bala, zomini bala, fezai bala, bekkúnottú añárare hefazot formaiyó Allah. Sahabe dawotor makaside hasanare fura gorí de Allah. Tane góror maze khair borkot nazil gorí de Allah. E decor occor umur Allah, Rabbul Alamin. Ya zendilla dini hamot goríbolla Hóda modot goijjé Allah. Endilla muúmikká dini hamor aró beci modot goríbar himmot ar de toufik nosib gorí de Allah. Ya Allah, ibare Allah tuta futa zetra hédmot gorí, iyanore tui nejator zoriya modot hén gorí kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añárar bútore ettefak ettehador madda foida gorí de Allah. Murubbi manibar Allah, añárar bútore buz foida gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin. Allah, mui hoói no zanar modde, ya Allah, magi no zanar modde Allah, ar dilor maze keén guzorer de tui akoiyar maze hoi faros de Allah. Dilor acá, monor acá beggúnore fura gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, ar Rahmane Corifor ziyarot nosib formai Allah. Rouzaye Ataharor ziyarot nosib formai Allah. Allah, añára gunagar óiyo, gunagar hum magar tere bande. غضب کی نظر کو ہٹا دے خدایا۔ Ya Allah, añárar uore gozobor nozor táile inore háte rahamotor nozor loi bodoli diyé na Allah. Añárar ekká rahamotor nozore saá na Allah. Añárar decor maze amon cánti kaim gorí de Allah. Solafirar pabondi hótom gorí de Allah. Koumiyotor pabondi hótom gorí de Allah. Jannat mante tuwaibar añárar ekkena toufik diyé na Allah. Ó Allah, Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin, Allah. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه. الطف بي يا لطيف، يا عليم، يا خبير. يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا سامع الأصوات، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. Ó Allah, añára gorib ólor gurbotore ekká rahám gorí de, gurbotore dur gorí de Allah. Tor Tuáñgoror mal doulot izzot sormainor mazé borkot di, gorib gurbar héyal goribar dilor mazé muhábbot dháli de Allah. Ó Allah Rabbul Alamin, dórmor muhábbot dháli de Allah, koumor muhábbot dháli de Allah. يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا سامع الأصوات، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، اكفنا شر حكومة البوذية بما شئت. يا لطيف يا لطيف الطف بلطفك الخفي. يا لطيف يا قدير، أسألك بالقدرة التي استويت بها على العرش فلم يعلم العرش أين مستقرك منه. يا حليم يا علي يا عليم يا عظيم يا حي يا قيوم يا الله إلا ما كفيتني شر حكومة البوذية. Ó Allah, añáráre Allah, Rabbul Alamin, añáráre Allah, muckilot endilla hókumottú hefazot formaiyó Allah. Ya Allah, añárar decót amon cánti kaim gorí de Allah. Allah, hoóre zani diri, tor woli ókkole tottú maiggé de Allah, héndilla gorí añára hoitó no Allah. سخت بداطوار و بدکردار ہو، سخت نالائق ہو ناہنجار ہو، خوار ہو بدکار ہو، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہو، کچھ بھی ہو لیکن تیرے محبوب کی امت میں ہو۔ إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. فكم من زلة مني الخطايا غفرت وأنت ذو فضل ومن. يظن الناس بي خيرا وأني لشر الناس إن لم تعف عني. وما لي حيلة إلا رجائي لعفوك إن عفوت وحسن ظني. Ó Allah Rabbul Alamin, añára dile dile zin guzorim beggúnore tui Allah, añárar babote behétor faisala gorí de Allah. Ki hoiyum de tui zanot no ne Allah, ki maga forot de tui zanot no ne Allah. Añárar koumolla bála hodin dilla tui behétor faisala gorí de Allah. Allah, Kuran hadisor hotá mozin amol goríbar toufik de Allah. Allah, ahéri faisala beggúnore imanor sáte mon nosib goijjó Allah. Moutor baador zindigire, duniyar zindigittún aró bout beci ala bála gorí diyo Allah. Tamam muckilatore asan gorí de Allah. Ahéri faisala tor habib jonabe Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallam suwari loi Jannatul Ferdous nosib formaiyo Allah. Hedún maincé dua goitté hoiyé de asé hote gare Allah. Ín beggúnor jaiz moksodore fura gorí de Allah. Muckilatore asan gorí de Allah. Muckilatore asan gorí de Allah. Musolman ziyól hánor kodi ókkol rahi gorí de Allah. Yetim ólore rahmot forma, maiyatore magfirat forma Allah. Allah, decor maze koi zaiye, bidecot koi zaiye, ze hono koi zaiye, tui rahi gorí de Allah. Ya Allah, musolman kodi ókkole tui rahi gorí de Allah. Ya Allah, musolman kodi ókkole tui rahi gorí de Allah. Musafir ólore monzile moksudor maze foóñsai de Allah. Ó Allah, mui beggúnor aró boro gunagar, hotakar, ziyakar Allah. Rabbul Alamin, bála buli guman goríyore Allah. Tor bonda ókkole zeén guman goijjé Allah, bála buli óre endilla bála iru faisala gorí de Allah. Añára dua goijjí de dua inore tor mokbul bonda ókkolor duar fuañra di milaiyore kobul gorí lo Allah. Tor Habib sallallahu alaihi wasallamore Allah roza tar ummoti házar házar salamat de durud ókkol foóñsai de Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.